Mu presentation imene mwatipatsayi pali nkhani ya anthu amagenda convoy mukupita ku Ujeni and sizinali bwino yayo lopang'ono. Sindikudziwa ngati mutakhala pansi kenako nkuyang'ana mbuyo ngati mudapezako kuti kodi amene amagenda convoy ndani, kodi nchifukwa chani chimene amagendera convoy, zimenezi mudapangako kafukufuku nkuona kuti ndi ndani komanso nchifukwa chani zimenezi zachipongwe ngati zimenezi zimachitika. Aziko mkwambiri actually ndinayikamba nkhani iyi pa commission of inquiry yoyamba kuwapempha kuti akamachita kafukufuku awo atafufuzanso chifukwa choti kunamwalira anthu, which means kuti sizinali bwino at all. Ndiye mu report yawo ananena kuti IG ngati ndisakulakwitsa anapanga kafukufuku koma ma results I don't think anaperekedwa. Ndiye zina mwa zinthu zomwe zinali pa ndemanga zanga zinali zinthu ngati zimenezo kuti mpakana pano sitinamvebe kuti nziko. Cheya funso langa lomaliza ndi nkhani ya ineyo nafunsanso funso ili kwa mayi Aidini amene adaluzaso amuna awo. Funso langali mwina mwayamba kale kuyankha mbuyo mu chifukwa cha ma explanation ena ndi ena. Mukaona mmene zidachitikira, so ili ndikufunsa maganizo anu, muli ndi ufulu osandipatsa kapena kundipatsa koma ndikufunsa maganizo anu. Mukaona mmene zidachitikira kuyambira planning ya kunyamuka ulendo opita ku maliro, mmene zidakachitikira kuti ngozi ija yachitika, mmaganizo mwanu mmaganiza kuti iyi inalidi ngozi kuti ngozi yachitika kapena kuti wina wake walowererapo kuti ngozi ichitike, ndipo ngati pali kuti wina wake adalowererapo muli ndi umboni wina uliwonse umene ungatithandizire ife ngati komiti kunena kuti tione pamenepo cholinga tiyankhe mafunso. Ziko mkwambiri. Ziko mkwambiri honorable. Ndege itagwa panatenga miyezi yambiri, 4 months ngati nsakunama. Ife ngati okhuzidwa kulemba makalata kupempha inquiry komanso I think Malawi Human Rights Commission also anazati joina kuti pemphere kuti kuthandiza kumema kuti pakhale inquiry. The nature of having to ask for the inquiry already sets it on an interesting path. In addition to that, ife umene tingapempha ngati mabanja anafedwa because tinabwera pamodzi ndikulemba kalata kuti tikufuna pakhale inquiry ikhale yomasuka choncho kuti aliyense azimva zomwe zikuyankhulidwa. 1 2 tinapemphaso kuti banja lililonse pakhale representative wa kubanjako. Nde tinayankhidwa, I think tinadikira for 3 weeks for a response, kena kuti nangolandira kalata yoti within 48 hours mutipase munthu mmodzi wokuchitani wokuyimirira nonse. Komanso ndayiwala kuti chinana tichani komano zinaizizo zoti za zidzidzi kuti tiyankheni msanga. Ndiye tinadabwaso kuti anthu ena mu inquiry muja kuchita resign sikudziwa chifukwa zake. Nde mwina itabwera ripoti yo nali ndi mafunso ambiri chifukwa choti kwaukulu ndimafuna zoti kodi ndege kugwa kwa ndege mukuona sindikutchula kuti ngozi fuka sindikudziwa. Kugwa kwa ndege imeneyi chinali choti chikanatha kuchitidwa avoid kapena ayi. Number 1. Number 2, kuchedwa kukapeza anthu aja mpaka na almost 24 hours for a vice president. Was there negligence? Was it deliberate? What was going on?
mafunso ngati amenewo mwina nkaona sitimakhutisidwabe ndi ripoti loyamba lija, nkaona tili pano kukuyankhaniso kuti mwina inuyo ono tsopano ndi amene mungatiunikire bwinobwino kuti chinachitika ndi chani. Apapa pali composition ya anthu azipani zosiyanasiyana zimenezo zitituluke chifukwa choti aliyense akufunsa mafunso amene akuona kuti afuna amvetsetse. Ndikuona ngati mwina closure ija ibwera through inquiry iyi chifukwa chokuti tidziwa kuti was there foul play or not. Komano ndinene kuti ripoti yoyambayo ineyo sinakhutisidwe nayo pa zifukwa zina zomwe nditanene komanso zina zomwe zinachakhala zikutcholidwa mbuyo ziko. Data kasina makamena masinda. Okay. Zomwe mbili chair. The joiner azanga wose amene apereka matonthozo awo kwa inu mai Chilima chifukwa choruza kutaya okondedwa wanu amene ena mwaifeso anali anzathu amene amatipanga inspire amene nthawi zina mbali zina timacheza nawo zina. Komabe imene ananena chair muja kuti mwina chifukwa cha mwayankhulira muja kuti pali zina zimene tikufunabe kuti tipezebe mafunso ndiye mutithandizeko kuyankha mafunso ena amene ndinayena wambiri wa ayankhidwa kale. Sindibwerezaso ngati pena nditabwereze ndiye kuti mwina ndifuna kuti ndimvetsetse kuchokera kwa inuyo mai Chilima. Poyamba ndimakumvetserani pa page 3 ya presentation yanu. Mwanena kuti mudalandira alendo ku nyumba kwanu masana. Mwanguti later got a visit. Simlanene nthawi zanji. Muna muduzena nthawi yanji imene Dr. Sikwese amene ndikhulupirira kuti mukamayankha nthawi iyo mutsimikiza kuti mwina pamene amabwera anabwera ngati akuntchito kwa malemu kudzakuza uthenga ngati akuntchito kwa malemu. Mwina mutatitsimikizira pamenepo. Dr. Sikwese anabwera ngati I think chamma 4 ngati ndisakunama kuchokera ngati anali apiyesa ku office kwa VP. Ndithu chabwino patatenga nthawi tali bwanji pa atachoka Dr. Sikwese sindikhulupirira kuti ndi nthawi imene kumabweranso pano mkulu wa polisi wa nthawi imeneyo ndi anduna azaumoyo nthawi imeneyo olemekezeka Khumbize Chiponda. Ndamvetsetsa amene mumayankhula kuti mwina zinazo simungakumbukire koma mukumbukira kuti mudawafunsa ndi chifukwa chani stage inachedwa. Nkubwera kwawo amabwera kudzanaso kuzakusowa kwa Ndege kuzapasa update kapena ngati mungakumbukire kuti kubwera kwawo kwenikweni amadzanena kuti chani kwenu. Zikomo kwambiri honorable. I think amadzakamba zokuti Ndege asowa komanso kuti ayambano kafukufuku. Ndikumbukira kunali kumadzulo chifukwa ndinali ndi nkhawa kuti kuzida posachedwa sindimamvetsabe kuti Ndege mwati yasowa akupita mamawa ma 9 kuti nthawi imene ndisakudziwa kuti yasowa nthawi yanji. Ngodziwa kuti Ndege yasowa kummawa uku koma panono ndi ma 4 ma 5 and mukukamba kuti kafukufuku akuyambika kumene kapena pa nthawi imenenso mwinaso amanena kuti sakudziwa kuti ili kutibe. Ndinali ndi nkhawa kuti chifukwa chani zachedwa chonchi. Zikomo mwanena kuti nkucheza kwanu ulendo uwu
muyenera kupita nawo unazasintha I think chifukwa cha school imene mumachita kuti munatsalira mbuyo mmene kuti mumalizitse nde mudati mutsalira mbuyo. Anzawo amene anayenawo pa meeting madzulo amenewo mudasanafike kwanza nawo pa meeting iyo, his lawyer friends amene amakhala ngati kuti amakakamiza malemu a vice president kuti akuyenera kuti apite akamuyike nzawo malemu Rafael Kasambala senior counsel in person. Anawachula maina when I have the names of these lawyer friends. He mentioned one, komano sindina uze kuti ndizakamba izizi. Mina ndafusa kai kuti kodi andilola kuti ndichule koma ya nditero. Chabwino ndimafusa chair chifukwa mumbono mene anabwera Joshua Valera amatero kuti I think in meeting ajamatana nawo madzulo mupanga za school, one of it and indeed Dr. Mr. Joshua Valera imene anakumana 8:30 to 9:30 chair presentation ya Valera breed number 6. Amatero kuti adakumana nawo between 8:30 mpaka na 9:30 madzulo pena apanga confirm za ulendo meneyo, and anachulapo kuti modzi amene anaye nawo ndi a council center. I was able to mention, so nifani nafusa kuti mwina kapena inuso mkozo chula, but if you're not comfortable to mention the name, chair, I think that's okay. I wanted to understand if you can mention or confirm kuti this is the meeting you were referring to. Meeting manena kuti inachitika madzulo inu mupanga za school anthu aja nala amenewa. Ayi, sanala amene. Chabwino, akandivomera nditha kuzachula. Ineyo ndilibe vuto koma ndiapatsa ulemu kuti timati hearsay kuti ine namva kwa vice president akukamba sindinayambe ndafusapo iwo kuti kodi munalemba izizi ndithudi ziko. Mwina muli pompo mwina azikanakhala kunena chimene mukudziwa sa maloya enawo kuti tikhale ndi full picture kuti pasakhale ma questions ena ndi ena kwa ma members ngati zingatheke koma ponenapo kuti matenga oath mwina munene zeni osati ma rumors, ngasi ma rumors ndakuti akhala ovuta eti ngati simuli comfortable munena koma munene chilungamo. Ananditchulira kuti a Dr. Chikosa Silungwe ndamene analemba message imeneyoyo koma sinambe ndakambapo nawo Silungweyo siko. Chabwino, chifukwa mbono mene ucheya ndomene so mwina mudamvera adanena Mr. Valera kuti adakakamizidwa koma anali atatopa amene munenera mucho nonse munayi mudatopa chifukwa cha ulendo wa ku Korea and samafuna atapita kumeneko. Mumbono wawo wa Mr. Squese umene anadzapereka ku komiti ino anapereka mayina lanu lili pomwepo kuti ulendo woyamba unalionera kuti mupita ndinu a vice president sapita, mukayimirira ndinu andi mumapita ndi mai panopa ndi olemekezeka a Emile Chinthu Phiri, mai Winnie Nyondo ndi mai madam late Shaniu Mluzi. Can you confirm mwina kapena mwina nati sanene, can you confirm if that was arrangement? Normally sama ndiuza kuti akupita ku office ndi ndani amangopanga arrange ndi office, so I think amakhala ndi ma roster anthu aja kuti trip yatapite ndi awa trip ndi kuti pamakhala nkhani za ma allowance ndi zina zotero ndi sindimadziwa kuti ndipita ndi ndani. Koma kumana chabwino kusiya anthu amene wawa koma the arrangement yokuti program yamba kuti mmene nakupita munali inuyo a vice president samapita, was that true? Mmene ndimafotokoza ndinafotokoza kuti
pa Saturday ndinanena kuti iwo ngati sakwanitsa kupita ine nditha kupita m'malo mwawo koma ndekuti koma pa galimoto ziko. Munakambapo nkhani yokhuzana ndi anduna tisanafike muna kwa anduna a justice ndikapita ku last presentation yanu so touching sindikufuna kubweretseranso mbuyo mmene mudakaona koyamba thupi la malemu koma ndimafuna be mudangotipangabe confirm kuti kodi pa tsiku limene pa 13 June limene makaona thupi la malemu, was it before or after autopsy? Tinali zoti amaliza zonse tikunyamula maliro tikupita nawo kuchalichi. After that maliro anapita ku area 12 kenako ku parliament kenako ku stadium kenako ku Nsipe ziko. Chabino chana sani mafuso awiri fuso loyamba and I know mwanena kuti muli ndi mutiuza kumapeto zimene mufuna kuti mwina committee ithandizire chifukwa mu submission yanu mwakamba kuti muli ndi mafusobe amene muli nawo ndikadakonda chair kuti katipatsa mafuso ngati tingalole kuti tibwere tifusepo so mafuso amenewo koma before that nabwera a Joshua Valera mu presentation yawo adafusidwa kumapeto adatchula zinthu zitatu zimene akufuna kuti ngati committee ino iwathandize kubanja while seeking closure. Anakamba choyamba nkhani yokhuzana ndi search and rescue imene inayendera kuti sana khutitsidwe nayo ndi imene mwina kuchedwa kwa stage ndizotolozo. Anakamba nkhani ya management of the bodies atapezeka how the bodies were managed. The last part patutana gamba ndi chinonso munachikamba ndi nkhani ya leakage of autopsy report kuti was leaked. Aside these three patutana zimene zizi mwina inuyo ngati mai wa malemu mkazi wa malemu pali zina zimene mukuona kuti committee ndikuona kuthandizani. Honorable Chair, maybe ndingopanga go through ndemanga zangazo kuti chifukwa yankho ndili momwe sindikudziwa. Ndikudziwa mwina pena tukumabwereza koma mukhoza kuwerengaso kuti muyankhe funso lawo ngati lili pa page po kuti munampanga explain bwino. Okay, ziko much honorable. Zina mwa zinthu zomwe mwina sinakhutisidwe nazo ngati mkazi wa malemu a Dr. Saulos Chilima ndimene manenera kuti njira yomwe ndege inadzera kuchokera ku Mzuzu kubwera ku Lilongwe inali yosiyana ndi imene anadzera pobwerera ku Mzuzu kuchokera ku Lilongwe. Koma ma report amene ndinawerenga amaonetsa kuti njira inasinthidwa popanda meteorological report. Then madaba kuti zinatheka bwanji kutero ndiponso kuti mwina akanakhala kuti report imene inali available mwina flight plan sikanakhala yomweyo. I'm aware kuti anadzapasidwa weather report kuchokera kutawa koma iyi kusiyana ndi meteorological report yoti report ya BFU komanso ya commission of I'm not sure of commission of inquiry koma I know BFU inachita note kuti this was a big anomaly. Tinamvaso kuti ndege inazasiya kuyankhulidwa 10 minutes to 10 mamawa mpaka na anthu aku Mzuzu anayamba kuimba mafoni mpaka na kuimba ku Lilongwe chamma 5:10 kufusa kuti siti kuipeza. Komano patadusa mphindu 22 kuchoka pa nthawi yomwe inayankhula nayo komaliza anapezeka kuti 12:10 wakutawa waku Mzuzu ananena kuti anazayankhulana nayo ndege ija. Koma commission of inquiry inachita disregard communication ya 12:10. Ndiye meposo zimandipasa mafuso ambiri kuti kodi chinachitika kwenikweni ndi chani. And ndikanafuna sodziwa kuti kodi amene anapereka nyengo ndi yemweyo amene akuti anayankhula nawo anthu aja 12:10 yo. Tinamva kuti 10:10 achimaneni
anadandaula kuti mu Ndege muli too much turbulence pa umboni wa mayi Winnie Nyondo. Koma wakutawa kuti 2 minutes later anayankhula nawo mapilot sanaonese vuto lina lililonse. Nde kwenikweni timve ziti zoti Ndege imakwera ndi kutsika mmene nanena muja kwa nthawi yayitali sizinafotokozeredwe mogwira mtima m'maripoti amenewa. Komanso kodi zimenezi zingati zimachitika chifukwa cha weather, kukwera ndi kutsika kumeneku kumachitika dera limodzi kapena inali dera lalikulu ndipo dera loseli linali ndi vuto la weatherlo? Andikoseko kunalidi nyengo yoyipa. Nawerengaso kuti pokwana between quarter to 13 minutes to 11 mpaka na 29 minutes to 12 ama-airport anali atafunsa kale kwa maiko ena ngati Ndege ina yatera ku maiko awo kapena ma-airport osiyanasiyana. Komano kuchoka nthawi imeneyo nkumafika m'ma2 imene amayamba search sindikudziwa kuti amatani kwenikweni amadikira chani pamene analira Chilima zikachitika zinthu amathamanga. Nde ngati kunali nyengo yoyipa kwenikweni chimachedwesa ndi chani. Nakhumudwa kuonanso kuti report loyamba lomwe inapita kwa president opuma anawadziwisa kuti according to Commission of Inquiry anauza 25 minutes to 12 kuti Ndege asowa. Koma iwo anapereka instruction nenena kuti ndi 3 koloko yomwe iwo akuti anazazindikira kuti nkhani ndi ya serious. Mina nditachita the exact wording wopa kulakwitsa. Pa page 75 analena kuti it was during that meeting ya 3 koloko that His Excellency the President understood the gravity of the situation and immediately instructed that a more comprehensive search of the aircraft needed to be instituted. This was 3 o'clock, more or less 6 hours after Ndege kunyamuka, Ndege kusokonekera wa 4 hours yekha. So zinthu ngati zimenezi zimandikhumudwisa kwambiri. Tinamvaso kuti a search and rescue sindikudziwa kuti composition yawo ndi ndani, koma anapempha ku South Africa kuti awathandize kupeza ELT ya Ndege, koma tikumvaso kuti ELT inafa mu 2004. Ngati amadziwa kuti sindodziwa ngati ainyaka Ndege amachita form part of search and rescue team, koma ngati amadziwa kale kuti mulibemo amawuzira njako anthu akunjawo kuti adziyang'ana. Report imanena kuti usiku ya Commission of Inquiry wa June 10 atasiya kafukufuku apolisi anawuzidwa kuti pati pa phiri la Pamphara pakuyeneka kuchitidwa search, ndipo Ndegeyo inakapezeka kumeneko chakumeneko. Kodi anawuza kuti akayang'ane kumeneko ndi ndani, ndipo anachita report kwa ndipo anawuza nthawi yanji. Zinthu ngati zimenezo zimandi kumaganiza kuti anthu aja anagona pa mtetete pamene mwina information inalipo. Ndi zinthu zoti zimatisokoneza mutu. Funso lokuti chifukwa chani matayala anali atatulutsidwa kutali ndi ku airport, maripoti onsewa mwina sindinaone kuti aliyankha mokwanira. Pali ma theory inde chifukwa za nyengo ndi kutulutsa mataya sindidziwa ngati zimayenderana, koma mutu mwangamu ndimaona ngati mwina inquiry kuzotithandiza kumvesesa kwenikweni kuti chimachitika ndi chani.
Mwinaso nimafuna kudziwa kuti if the plane was trying to do an emergency landing, zomwe imachitazo zikanagwirizana ndi ana attempt at an emergency landing for whatever reason, kapena aipoti a layman. Report is last year bwino ma systems onetsa kuti ayandikira kaya ground atereni aja magwira so bwino koma kwa nthawi yayitali anayenda mu danger zone ngati ya yellow mu cautionary area yoti about 11 minutes akungoenda in that area. And Just come close to your mic. Yeah, thank you. Point of order, Chair. It looks like the mic is not working. Secretariat, can you position the mic? hello? Better. Okay. Ndiambire but GPS. Okay. Manena kuti tinamva kuti anali ndi GPS. Yeah, is it Garmin or Garmin? Komanso kuti panel imagwira ntchito bwinobwino. And zikuoneka kuti amaenda in an area yoti there was the yellow warning lights were on and in a mountainous region. Nde I didn't understand kuti chifukwa chani anthu amaenda kumeko kwa nthawi yayitali choncho komanso kuti sindikumvesesa kati situational awareness. Does the GPS not help with that? And if the GPS was working, shouldn't they have known exactly where they were and that they were flying lower than mwina mapiri ena amene anali kumeneko kuti chance yoti akamenya phiri inalipo. Tinamvaso kuti pilot mmodzi anapimidwa kuti ayezedwe for toxicology. Koma mpaka napano, as far as I know, there was no toxicology report done. Mwina zikanatithandiza kumvesesa zinthu zina. Komanso kodi chitulukire report imeneyi ndi chani chomwe chachitika kapena chasintha motsatira ndondomeko zomwe malipoti wa amanena. Taphunzirapo ndi kusintha chani. Ngati palibe chasintha ndingakhulupirire bwanji kuti boma linali lokhuzidwa ndi mfazi. Chodetsa nkhawa china ndi chakuti zithunzi za okondedwa athu zinamwazidwa pa social media. Commission of Inquiry yamba imanena kuti anayesa kufufuza ndipo anauzidwa kuti kwa kuli docket ya ma interviews amene apangidwa koma mpaka namene amatulutsa report information imene sanapatsidwe. Nde izi ndi zina mwa nkhawa zomwe ineyo ngati maimere Chilima ndakhala ndikumakhala nazo zaka ziwiri zimenezi. Ndipo ndikuyamika Professor Arthur Peter Mutharika ndi ad hoc committee imeneyi popanga kafukufuku kuti aliyense tizitha kumva chilichonse chomwe wina aliyense akuyankhula kuti mwina titha kumapezeka kuti saname kuti tipeze ndi hope kuti tikamamaliza zonsezi mwina tikhalira mvetsesako zomwe zili zomvetsesetsako zikomo muchilungamo muli mtendere wambiri. Chairman, Chair.
Chair, amayanka funso langa nandi funso lina limodzi lomaliza. If need be kumapita kubwera mundira nabe chair. Chair, mundi This on my direction. It's for floor Ndiano. yeah, okay, chair. You have the floor. Okay, chair. Ndathokoza kwambiri Mai Chilima.